Themkhat, anui nom lou lou jong posan ahi deh pon, anui nom nom ana nui u te, tia themkhat kan sei in. Vavang in aseina hin, boarding a ka um a pat tukon hi jou seina kham kasah poi ati. Pa Paotinlal insunga, Pu Thongminlen in, jan pung 11 vel in insung kitoh theina dingin taona aga mang e. Pa Lunmang in, Rehem a kona nei hung ladoh lou le, ka kikhai dih tei ding ahi ati. Choila, naothem kiti ho dinga hi tukum Christmas hi nungah kipatna hitei dingin ginchatna um e. 2022 sunga chun nilhah tin le, ka insah teni, Gousen teni hina. Amani hi phat kahung kiman dan, kahung kitol suhsuh jiuvin nilhah tin le. Amani hi mathimin phat ahin mang ji lhonin, abanin keiho hi pung 7 a pat pung 9 chan phat kamang jiuvin. Abanin, pung 10 a pat 11 chan hi inpite phat kapeuvin. 11 na pat na 12 chan hin Hoiboite phat kape kit uvin. 12 a pat pung 1 chan hi Boisite phat ahi. Kamlou kiti hi phoh thima vai le. Neopi in iti katha ve ti jongle, Thangpi lal pha jou deh lou. Pa Thangboi in allergy ahina neo khat nem jep ta. Jan lhah chu kaji hi, Pu Thotho jong kajaosah in, ahin tuni lhah hi achesa hitan, hijongle. Hin sei jing kating, jan lhah chun ana gel uvin lang tua kasei hi. Tuni lhah, Pu Thong in, vannoi kipah hen Pakai hung ti mangchan mi jouse asuhel e. Hinlah vangset umtah chu, jing nilhah le akhonung kithai mang bang ding ahi. Tuni lhah um tapoi na. Uinou jeh a Pu Sonthong le Ningboi chong nasatah a hinahna nei lhon. Hiche lah chun Tingkhamthem in champi ana sah ne. Chongnei hing in aseina a, Makan area haosa upa ham jongle khoh kasa poi. Dammo veiset kiti toh kisong suh chu nu he nei ahi. Thangminlen kiti hi aum lam aum lou lam thei lou. Adei aum le bol ding toh ding chu chun ding e. Gollhang Paotinmang in aseina a, ka o ahung po, akipat na pat, ka pu pao lam jong iman kamu tapoi. Hichan chu tuni lhah a kahet kham kham kan lih hitante.